Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа республикӑра тӗрлӗ пулӑмсем иртеҫҫӗ. «Ҫӗнтерӗве упрар халӑх астӑвӑмӗ» акци те вӑрҫӑ кунӗсенчи пулӑмсене сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫак акцие хутшӑнма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та кӑмӑл турӗ. Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗнче аваллӑх пирӗн истори упранать. Ҫак пурлӑха республикӑра иртекен «Ҫӗнтерӗве упрар» халӑх астӑвӑмӗ акци вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарлакан материалпа пуянлатма пулӑшать. Пирӗн Чӑваш Республикинче паянхи кун 400 ытларах кӑна ветеран пурӑннӑ пирки, ман шутпа, ман питӗ лайӑх пулӗччӗ, енчен те ҫамрӑксем, мӑнукӗсем, шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ обществӑлла организацисем ҫак кашни ветеран патне ҫитсе ҫакӑн пек асилӳ фильмӗсем туса хурсан ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫав япаласене эпир пурте пӗр ҫӗре пухсан, ман шутпа, интереслӗ, вот паянхи кун на валли, вот паянхи кун срезӗпе илсе питӗ интереслӗ материал пулас пек туйӑнать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен ҫемье архивӗнче Сӑр чиккипе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксем те пур. Окопсем чавма 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫак пулӑма тӗпчени, тишкерни вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫак ӗҫе ҫитес вӑхӑтра пуҫарса яма тӗллев лартнӑ. Унта тата «Ҫӗнтерӗве упрар» халӑх астӑвӑмӗ акцие хутшӑнакансем хӑйсен паттӑр тӑванӗсем пирки информаци упраса хӑварнипе танах республика историне те ҫыраҫҫӗ. Паянхи куна 19 ҫын хӑйсен ҫемье архивӗсенчен хаклӑ докуменчӗсене пирӗн архива панӑ. Панӑ документсен хушшинче ҫырусем, фотографисем, сӑнӳкерчӗксем, наградӑсен патне панӑ удостоверенисем, открыткӑсем, ҫурални ҫинчен ӗнентерекен хутсем тата ытти документсем те. Виҫкӗтеслӗ ҫырусем, сӑнӳкерчӗксем архивра тирпейлӗн упранӗҫ. Вӑрҫӑ тапхӑрне аса илтерекен, тӑнӑҫ пурнӑҫа хаклама хистекен паллӑ пулса тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Елена Гальперина, Игорь Зверев.